chungah lawmthu ka sawi a. I senior pastor Sia Michael tungah zong lungnamna thu ka gen a. A kohhranah rawngbawlna zalen tak mai kan han nei hi ka lawm tak meuh a ni. Ama pawlpi sungah hih bangin suakta takin ah Pasian na ka sep thei uh pen ka angtang mahmah uh hi. Vawiinah testimony leh hei kan pastor te hovin biakin hmun thar te min han hmuhpui a, ka thinlung a hlim tak meuh a ni. Ama makaihna le hih a upate siate tawh i biakinn mun thak va mu kha uh a nakpi takin ka lungsim uh hong lai hi. Helai kan lo thlen theihna tur atan thil tam tak min buatsaih sak a. Hih teng kong tun theihna ding un ah tampi tak hong vaihawmsakte om in ah. Kan pastor te ho zawng zawng, an hming a mal mal a ka lam chuan ka lam sual palh ang tih ka hlau a. Aw, hih tengah siate makaite kong mu a, na min uh ka gen khial ding ka lungnuam mawh in ahi zongin ah. Tichuan kan upa hei, Pu Tuan, Tuanpu. Pu, ani in Indianapolis aṭangin min rawn phur phei a. Pu Tuanpu upa pa in ah Indianapolis panin ah hong la ngiat in ah. Motor nuam em em mai, engtikah mah keini chuan kan chuan phakna tur ni ngai lo, motor man to takin min phur phei a. Mawtaw hoih mahmah, a manpha mahmah tawh hong pi in ah. Isua Krista vanga khatiang motor nuam tak mai kan han chuang leh hemi hmun thleng a min han hruai te kha ka lawm a. Pasian hang hi in ah mawtaw nuam taktak tawh hong pi in ah, hih mun san nuam takin ah hong tunpih in. Tin, a ṭan tirh zan aṭangin hei kan revival service ah kan pastor te, kohhran upa te leh kohhran mipui ten hna ṭul tam tak kalsan a, zanin thleng mai a hun in pe thei hi a lawmawm ka ti a, in zavai hnenah lawmthu ka sawi a ni. Revival khawmpi a pat zan panin ah tuni dongin ah nasep tampi takte nusia in ah hih bangin ah a tha i lak khopnate hong thupi sa in nakpi takin lungdam thu hong pulak hi. Helai hmun kan lo thlen tirh aṭanga zanin thleng mai hian kan chungah duhsakna leh hmangaihna in lantir a. Kong tun cih lo a kipan tu tan dongin ah deihsakna lianpite nong piakkhiatte uh ka mu a. Englai mai pawhin ei leh in tur min chhawp a. Bang hun bang hun a nek ding hong kikoihsak den in ah. Thilpek chi hrang hrangte nen. Aw, piakkhiatna tuamtuamte zong. A eitu zawkin pe lovin, a ei tur min buatsaihsaktu leh sengsotu zawkin thilpekte nen min pe zel a. Tampi tak nek ding no kong pe zaw in ah, a hong bawlsak in ah, a no a pe khatte bang ne kha lo phial in ah. Hetiang taka malsawmna leh duhsakna hetla kan dawng hi kan lawm tak meuh a, kan lawmna hi thuin kan sawi phak lo a ni. Kam tawh gen zawh loh nong piakkhiatnate, nong itnate uh hang ah nakpi takin lungdamna thu ka nei uh hi. Burmese coordinator Sia Kam Kap a tir zan aṭangin min han ho te hi a lawmawm ka ti a. I Kawlgam bup makaipipa hi a unaupa Kam Kap in ah a pat zan pan tuni tan dongin ah hong ompih in ah. Tin, hemi khawchhung ami mai ni lo, a khaw pawn lam ami, Kentucky lam ami te pawh an lo kal a. Hih khuasung bek hi lo in ah Kentucky lam pan zong hong unaute hong pai in ah. Tin, Pi Sangi leh Pu Kapa te a neitu tho an nia, mahse ka lawm em em, helai hmunah a tir aṭanga min han uap tlat te hi. Hei Pi Sangi te, Pa Kapa te in ah a cil a panin pat ko tawh hong omkhawm ngiat in ah, lungdam thu ka gen nuam hamtang. Kan chunga in ṭhatna leh zahngaihna zawng zawngah United Pentecostal Church of North East India aiawhin lawmthu ka sawi a ni. Kote tungah nong bawl thuhoih thupha nong bawl khempeuh uh NEI panin ah aitang lungdam thu kong gen uh hi. Lawmthu sawina tur ka ngah lutuk a, mahse langin hun a kal chak a, ka sawi vek seng lo a, kan lawm a ni tih kha lawmthu ka sawina chuan ka duh tawk tawp mai nga. Lungdamna thu gen ding tampi tak lungdam koh ding ka nei a, ahi zongin ah lungdam cih tawh ka khawl mai nuam hi. Hei, vawiinah ka thinlungah min tilawm em emtu biakinn hmun thar, American sum pawha US dollar pawha nuai 5 man in han lei a, hmun zaupui mai kan hmuh khan ka thinlung min barakhaiin a tilawm bawk si a. Ka lungsim hong zo mahmah khat pen hei America gamah mun hoih mahmah, a lian mahmah, a nuam mahmah, sum tampi man, tuni zingsang ka muh khak pen ka lungsim hong zo mahmah in ah. Biakinn ropui tak mai sakna tur atana plan ropui tak mai, US dollar nuai 50 senna tur ruahmanna an siam lehnghal a. US dollar in ah teng 50 bang phial a bei ding biakinn lian mahmah vision a i neihnate zong ka za hi. Khangin thil ruahmanna zawng zawng te kha Lalpa duhzawng a ni tih ka hria a. Na ngaihsutna, na geelna khempeuh pen Topa deihna hi cih pen ka tel mahmah hi. Kan pastor te leh kan hotute'n an ruahmanna zawng zawng kha tihlawhtling thei turin Lalpa'n a kohhrante malsawm zel cheu rawh se. I makai le pastorte geelna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Chumi tihlawhtling tur chuan kohhran hote khan malsawmna tam tak lo dawng zel ang che u. Tua lawhcinna ding pawlpi mite in ah thupha tampi tak i ngah ding kisam a, tampi tak ngah ta un. Israel lal ropui Lal Davida chuan Lalpa chenna tur temple ropui sak a duh a. Israelte kumpi kumpi minthang mahmah David in ah Pasian biakinn lam nuam mahmah hi napi in. Mahseng Lalpa Pathianin Davida lal ropui hnenah chuan temple sak a phal tlat lova. Kumpi minthang mahmah David i khut tawh lam ding Pasian phal lo citciat in ah. A ril a rah a fapa Solomon a sak turin a ti tlat mai a ni. Ama sung pana piang a tapa Solomon i lam ding hi mai leh ci hi. Davida chu ral do ṭhin mi, thisen tam tak chhuahtu a ni a, a fapa Solomon atan sa turin a ti tlat mai a nih chu. David i cih pen a khut tawh sisan tampi tak luangsak galdo mipa hi a, ama sung pana piang Solomon in ah lam leh cih pen Pasian khensatna hi. Davida aia ropui zawk turin Solomona ang maiin temple sa turin kan kovah Lalpan a dah hi Lalpa hnenah lawmthu i sawi ang u khai. David sangin a lianzaw Solomon, Solomon i lam bangin ah biakinn lianpi a lam thei ding Topa'n na khutte uh thupha hong pia ta hen. In biakinn thar sak rawn hmu leh ngei hi ka duh a ni. Na biakinn thak uh pen mu limlim dingin ah ka kilamen hi. Chu biakinn thar ropui tak sa thei tur chuan Lalpan in kut tichak rawh se. Tua biakinn thupi lam dingin ah Topa'n na khut vuahatna hong pia ta hen. Zanin thleng maiin rinna thlaichi te in tia kan tanin thil tih zozai te kha a va ropui em. Tuni, tuni tak ciang dongin a upna khaici na tuhte uh aw kote a ding hi mah leh thupi kan sa mahmah. In zinga kan rawngbawlna te chu eng tham a ni lova, heti mai hi a ni a. Note tungah kote i hih theih leh bangmah hi lo in hih dan ciang mai hi lel hi. Hetiangin thil tih hi North East India kan hmu ngai lo a ni. Hih bang nasepna pen North East India zong khatvei zong mu nai keng. In nangmahni ah hian zir tur tam tak kan nei North East India khian. Note tung panin North East India na sin ding tampi tak ka nei uh. In thil tih ropui tak te hi helai hmunah chauh ni lovin khawvel thang chhuak se tih hi ka duh hle mai. Na nasepna liante uh hih teng bek hi nawn lo in ah mun khempeuh ah kitangko ding hi. Zomi te hi Lalpan mal a sawm cheu a. Zomite Topan thupha hong pia hi lo hiam? He Lal malsawmna ropui takin dawn hi hetah hian tawp mai lo sela. Hih tengah Pasian thupha hong piak pen hih ciang bek hi lo a. Tun hunah hian kan unaute Myanmar-ah harsatna hnuaiah la awm mek a, hengte pawh i lo theihnghilh hauh suh ang che u. Aw, Kawlgam ah haksatna tuak i unau sanggamte zong mangngilh ngei lo ding hi hang. Chu chauh ni loin Manipur-ah kohhran hote pawhin harsatna an tawk mek a. Tua bek hi lo, Manipur ah i pawlpi mite zong haksatna lianpi thuak hi. Heng mite pawh i lo theihnghilh bik lo ulangin. Aw, amaute zong mangngilh lo ding hi hang. Lalpan helai hmunah ram ropui takah a dah cheu a, thil ropui tak ti thei turin a chawikang mek cheu a. Gam thupi ah na lianpi sem in Topa hih teng hong puak ahih manin ah. In chakna leh thil tih theihna hi helai hmun atan mai ni lo, khawvel ram dang atan rawn luang chhuak ula. Aw, Pasian hatna hong piak hih mun san bek hi loin mun dangah zong a hawmkhia ding Topan thupha hong pia hen la. Kan thlen kim zan, kan bul ṭan zanah, Siaka man a tih ang khan, keini North East India UPC pawhin theihtawp chuan hma kan lo la zel dawn a ni. Siaka Kam in kong tun zan bua gen mah bangin ah North East India zong nasa takin pan la ding hi ung. Tian kan chah nawn leh duh cheu chu. Kong vaikhak kik nop khat in ah. Helaiah kohhran ropui takin a awm a. Pawlpi thupi takin ah na om uh a. Nangmahni ah Thlarau Thianghlim hnathawh ropui tak kan hmu a, ka lawm a ni. Sung vuah Kha Siangtho nasepna lianpi ka muh man ka lungdam mahmah hi. Thlarau Thianghlim hnathawh hi lo humhalh zel ang che u. Kha Siangtho nasepna pen nakpi takin ah tha pia tawntung ding hi hang, kipsak tawntung ding hi hang. Lal Isua Krista Pathian pakhat betu kan nih leh Thlarau Thianghlim humhalhtu kan nih hi khawvela kohhran ropui danglam bik kan nihna a ni a. Jesu Pasian hihna le leitungah pawlpi a pungsak zel dingin ah eite i hi hi. Chuvangin Apostol doctrine humhimna leh Thlarau Thianghlim leh a hnathawh humhalhna kawngah hian lo ding nghet tlat ang che u. Sawltakte nasepna thuhilhna, sawltakte lametna ah bangbang ahi zong kip le kho le hangsan om tawntung ding hi hang. Apostol thurin zirtirna dik keng nungtu ni a, Pathian kohhran ho United Pentecostal Church International lo ding nghet tlat reng turin ka ngen cheu a ni. I hihna, i gam ah, i nuntakna sungah hih sawltakte upna a kip tawntung, a kho tawntung dingin ah, hanciam ding hi hang cih hong ngen nuam ing. Tin, revival kohhran, Thlarau Thianghlim hnathawh kohhran, thlenna hmunte kan ni a. Kha Siangtho hangin a khanlawhna a tutna pawlpite i hi a. Hemi in rawngbawlna leh Thlarau Thianghlim hnathawh humhalh a malsawmna in dawn mek hi, a hmuhnawm ka ti a, ropui ka ti a. Aw, Pasian i nasepna hanga na sung uah Kha Siangtho nasepna pen a muh in zong muh nuamsa ing. Lalpa Pathian pawh a lawmin ka ring. Topa zong lungdam ngiat ding hi ci ka up hi. Helai hmuna revival lo thleng mek hian. Hih mun sana khanlawhna a tung hangin ah a tung. America ram ropui tak hi harh chhuak sela. Hih America gam khempeuh kilawh hen la. Laizomi kohhrante aṭang hian revival ropui USA tan a darh chhuak thei tih hre reng ang u khai. Zomite tungtawn in US gam khempeuh khanlawhna kizom thei cih pen phawk ding hi hang. He hmun atang hian USA ah kan revival hi darh chhuak sela. Aw, US gam khempeuh khanlawhna kizom paisuak hen la. India ramah lo thleng chho sela. Aw, India hong lawh hen la. Myanmar ramah kal chho zel sela. Kawl gamah kizom to hen la. He hmuna revival lo kal hian khawvel fang chhuak rawh se. Panin ah khanlawhna kizom paisuak ta hen. Chutianga harhna ropui lo thlenna tur atana Lalpa'n a hman theihna tur in lo inbuatsaih reng rawh khai. Topa'n ama khanlawhna nang tungtawnna a pian theihna dingin ah kipuahpha den ding hiam? Ṭawngṭaina in englai pawhin i inzawm tlat reng ang u. Bang hun bang hun ah thungetna tawh kizom khawm tawntung ding hi. Naktuk lawkah keini pawh kan haw rih dawn a. Aw, zing ciang kote ciah hun hong hih ziau in ah. Lalpan leilungah hian rawngbawl ho leh turin min la hruai khawm leh ang tih chu ka beisei. Aw, hih leitungah ama na sem in ah hong kimusak kik ding cih pen ka lametna hi. Chutiang hun chu lo thleng hman lo a nih pawhin chung lamah kim takin kan inhmu khawm dawn nia. Kimukhawm hun hong tung man kei zong leitungah vantungah kimukhawm dingte hi hang. Khawvel ram dang dangah kan lo inhmu a nih pawhin. Gam tuamtuam ah kituak kha in a kimu kha i hih leh zong. Kan inhmuhna hmun apiangah dam takin chibai inbuk zel ilangin. Aw, i kimuhna munmun ah cidam takin ah, aw, maitai in ah kilen ding hi hang. Kei hi mi hriatrengna ka nei ṭha lo khawp mai a, kan lo inhmu a nih pawhin khawvel hmun dangah mahni introduce in kan inchibai zel dawn a nia. Ka ciaptehna hat lo ahih man mun tuamtuam ah i kimu a kong theih kei khak leh zong kei tua hi ing ci-in ah kigen in ah itna tak tawh kilen ding hi hang. A tawp berah chuan. A tawpna ah. Kan pastor te zawng zawng leh kohhran hote. I pastor te, makaite zongin pawlpi upna kibatpih khempeuh. In ṭawngṭaina UPC North East India min lo hre reng ula. Na thungetna vuah North East India hong mangngilh ngei kei unla. Keini pawhin kan lo ṭawngṭaipui reng dawn cheu nia. Ko zong thungetna hong phawk ding hi ung. Kan General Conference ah te pawh lo kal turin kan pastor hote leh rawngbawltu hote ka sawm vek cheu a ni. General khawmpite ah zong i pastor te hong pai dingin ah hong intek dingin ah Jesu min tawh kong sam ahi. Lalpa khawngaihna leh a malsawmna chu in za chungah awm rawh se. I Topa Jesu hehpihnate khempeuh note tungah Jesu min tawh hong tung ta hen. Le ka lawm e. Amen. Khami thilpek zong zong in lo thlentir, cang a tum thleng seed faith zong zong kha ṭawngṭaisak malsawmna in nei sak. Aw, ale, ale, ale.